Itu sifat sahabat, Pak. Kembali karena judul pengajian orang malam ini adalah meneladani mental para sahabat. Seluruh sahabat adalah dai. Teu aya sahabat anu teu dai. Sahabat hebat dina doa plus hebat dalam berdakwah. Para sahabat itu hebat dalam ibadah sekaligus juga hebat dalam berdakwah. Teu kieu, Pak, nu penting rajin ibadah. Kajun teu dakwah oge, nyonto saha? Urang mah malam ieu keur diajar kenal karena pola hirupna para sahabat. Sahabat itu ahli iman, ahli ibadah, ahli akhlak, ahli doa, sekaligus ahli dalam berdakwah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Amma ba'du, para jamaah sadayana rahimakumullah. Sesuai sareng tadi anu disebatkeun, urang judulan pangaosanana meneladani mental sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaya sahabat umumna, bil khusus para khulafaur rasyidin. Nah, salah sawios hal anu kedah jadi teladan kangge urang di para sahabat itu adalah tentang kegigihan, semangat, keikhlasan, keistiqomahan, kejujuran dan keberanian para sahabat dina hal ngadakwahkeun Islam. Takbir. Bi ghairil amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar yafsudul afradu wa tafsudul ummah bal tafsudul ardu kulluha. Ketika tidak ada amar ma'ruf nahi mungkar, teu aya dakwah gitu ya, maka individu akan rusak, umat akan rusak, bahkan bumi ini juga akan rusak. Wali ajli hada kanat al-futuhatu al-islamiyatu allati insabat fil ardi kulliha shimalan wa junuban syarqan wa ghorba. Atas dasar ini pula lah, maka karena dakwah inilah, karena amar ma'ruf nahi mungkar inilah, maka terjadi futuhat. Futuhat di seluruh dunia, barat, timur, ya, sampai akhirnya Islam yang awalnya ada di Madinah bisa sampai ke tempat ini. Alhamdulillah. Eta teh lain kabawa ku cilencang, lain kabawa ku angin, tapi kacandak ku wasilah ayana nu dakwah. Mimma la syakka fihi anna da'wata ila Allah azza wa jalla amalun min ashrafil a'mal allati yumkinu ayyakuma biha kullu mu'minin wa mu'minatin. Termasuk hal yang tidak bisa dibantah, tidak bisa diragukan lagi bahwa
Sesungguhnya dakwah ilallah merupakan amal yang paling mulia dan amal yang bisa dikerjakan oleh siapapun, mukmin laki-laki maupun mukmin beriman, kecuali nu kedul, ya, lain teu mampu tapi teu daek. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Fussilat ayat 33, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Perkataan siapakah yang paling bagus, ya? Artinya teu aya perkataan yang baik dibandingkan kata-kata ini, kata-kata yang mimman da'a ilallah, orang yang berdakwah mengajak manusia taat kepada syariat Allah. Taat ke Allah tuh mang pengertiannya taat karena hukum Allah, taat karena syariat Allah. Kudu dijentrekeun ayeuna mah. Ngajak taat ke Allah bari jeung teu dijelaskeun bahwa yang dimaksud adalah mentaati syariat Allah. Tungtungna teh nya asa cukup ku salat tapi pagawean korupsi wae. Asa cukup ku puasa tapi betah dina sistem sekuler, liberal jeung demokrasi. Asa geus soleh. Makana kedah dijelaskan dakwah ilallah itu artinya adalah ngajak manusia taat kepada syariat Allah, mencampakkan hukum jahiliyah itu. Dan yang kedua adalah kalimat yang mengajak manusia beramal soleh. Lalu berikutnya adalah waqala innani minal muslimin. Termasuk kalimat yang dicintai oleh Allah adalah kalimat ikrar bahwasanya aku adalah muslim. Aku adalah muslim. Ketika orang lain bangga dengan kekafirannya, maka kita harus bangga dengan keislaman kita. Kecek batur sok suci, cek orangna daripada maneh sok najis. Najis kok bangga, ya. Kudu pede jadi muslim itu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadhil kalimatul azimah yakni ad-da'wah ya wadifatul anbiya wal mursalin. Fa anbiya Allah subhanahu wa ta'ala wadifatuhum al-ula hiya ad-da'wah ilallah azza wa jalla. Jadi dakwah itu merupakan aktivitas para nabi dan rasul. Seluruh para nabi dan rasul aktivitas utamanya adalah ad-da'wah ilallah, mengajak manusia taat kepada Allah. Dan jalan inilah yang selalu kita minta di dalam setiap sholat. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Itu nu kurang dipenta tiap sholatnya. Jalan lurus itu jalan apa? Jalan siapa? Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang telah Engkau berikan nikmat. Di dalam tafsirnya disebutkan jalan para nabi, jalan para rasul. Makanya karena itu yang diminta ketika sholat, di luar sholat bergabunglah diri kita dalam barisan dakwah. Ulah kieu ari menta ihdinas siratal mustaqim keur sholat teh hayang dibere jalan nabi jeung jalan para rasul. Di luar sholat embung dakwah. Eta teu nyambung. Paham? Siga budak ceurik menta duit, dibere duit dialungkeun. Cekolotna dasar teu hideng. Teu naon? Teu hideng, ya.
Mintanya jalan yang lurus, jalannya para nabi dan rasul. Dikasih tahu, nih jalan para nabi dan rasul adalah dakwah. Embung capek. Udah. Terus apa artinya permintaan di waktu sholat itu? Gitu para hadirin. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Dawuhan Allah di surat Ibrahim ayat 4, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumihi. Tidaklah aku mengutus seorang rasul pun kecuali dengan lisan kaumnya, liyubayyina lahum, untuk menjelaskan agama kepada mereka. Wa yudillullahu may yasha wa yahdi may yasha. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyesatkan orang-orang yang dikehendaki Allah dan memberi hidayah orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Wa huwal azizul hakim, ya. Dialah Allah Tuhan yang maha gagah dan maha bijaksana. Allah menyesatkan siapapun, Allah memberi petunjuk siapapun. Ingat, ini maksudnya adalah ginilah, nyambung jeung ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ta'ala tidak akan merubah keadaan satu kaum sehingga kaum itu yang merubah ma bi anfusihim. Ma bi anfusihim itu adalah pemahaman. Jadi enggak serta-merta Allah menyesatkan. Enggak. Tapi memang aya faktor di bab qada qadar itu di mana manusia itu tidak menggunakan akalnya untuk berpikir, ya, tidak mau menggunakan telinganya untuk mendengar ayat dan hadis berupa penjelasan tentang hak dan batil, tentang agama yang hak dan agama yang batil. Dia tidak mau. Kapihelaan kunaon? Ku asobiyah, kabihelaan ku cinta ajaran karuhun, gitu ya, yang belum tentu benar, karena benar itu adalah apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia nggak mau, ya akhirnya disesatkan sama Allah. Itu mudah-mudahan kita ini termasuk orang yang bisa menggunakan akal ini, mengikuti panduan wahyu baik Al-Quran ataupun hadis, sehingga tahu mana jalan surga, mana jalan neraka. Kita pilih jalan surga. Mana hal yang nupi salamateun, mana nupi cilakan, orang milih jalan salamat, maka dibimbing ku Allah, gitu. Jadi pengertiannya tong jadi seperti pemahaman Jabariyah. Tuh cenah. Jelma teh disesatkeun ku Allah. Ya. Makana sok aya nu salah paham dina bab ieu, diajak ngaji embung ke can dikersakeun ku Allah. Diajak insaf eureun tina maksiat, ngajawab manehna lain teh hayang can menang hidayah can gitu. Salah mang ya. Ya. Hidayatul iman itu aya di Allah, hidayatul irsad, hidayatul i'tibar, mikir itu aya di urang. Gitu adi sadayana ya. Nah, para jamaah sadayana nu sami dipihormat, fal hidayah biyadillahi azza wa jalla. Hidayah itu ada di tangan Allah. Lakin la budda an tuqamal hujjatu 'alal 'abdi. La budda an tasila ad-da'watu ilal 'abdi. Faman alladhi yasilu bid-da'wati ilal ibad. Hidayah memang betul ada di Allah, tapi persoalannya tidak boleh tidak harus ada hujjah bagi si hamba. Sudah ada yang dakwah apa belum? Itu kan persoalannya. Dakwah sudah tersampaikan kepada hamba atau belum? Lalu terus siapa anu menyampaikan dakwah sampai ke hamba-hambana Allah itu? Jawabannya adalah al-anbiya, para nabi. Wa ba'da akhiril anbiya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Persoalannya setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manil ladzi yasilu bid-da'wati ilan nas? Saha nu ngadawahkeun agama ka manusia? Sedangkan teu aya nabi sesudah
Nabi Muhammad? Jawabannya adalah innahum atba'u Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mereka itulah para pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'minuna bihadzal din, orang yang betul-betul mengimani ini agama. Al-muslimuna islaman haqiqiyan shadiqa, mereka adalah orang-orang muslim yang Islamnya asli, paten, ya, benar gitu. Lain Islam KW-KW, ya. Hum alladzina yataharraquna bid-da'wah, mereka adalah orang-orang yang terus bergerak mendakwahkan ini agama ke seluruh umat. Takbir. Gitu para hadirin, ya. Laqad khatamallahu al-anbiya bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah telah menutup para nabi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa hunaka nabiyyun ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tak ada nabi saatos Nabi Muhammad. Wala budda ay yahmila al-mu'minuna as-sadiquna hadhihi al-muhimmah al-azimah allati kana yahmiluha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak boleh tidak, harus ada yang membawa semangat dakwah, tugas dakwah ini sebagaimana sudah diemban oleh Nabi Muhammad. Siapa yang mengembannya? Adalah al-mu'minuna as-sadiqun, orang-orang yang beriman, orang-orang yang keimanannya paten, insya Allah. Nah, para jamaah nu sami dipihormat, sami dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala saterasna. Terus inna man yubayyinu lin-nasi al-halal wal haram wa man yu'arrifu an-nas bil ma'ruf wa ya'muruhum bih wa yubayyinu lin-nasi al-munkar wa yanhahum anhu, inna man yaf'alu dzalik inna ma ya'malu bi amalil anbiya wal mursalin. Sesungguhnya jalma-jalma anu di tengah masyarakat hadir ngajelaskeun ini halal ini haram, ngajelaskeun ke manusia ini ma'ruf laksanakan, menjelaskan kepada mereka ini mungkar tinggalkan. Orang yang mengerjakan ini sesungguhnya telah mengerjakan atau sedang mengerjakan pekerjaannya para nabi. Ma'ruf munkar, ya, halal haram. Saya terbiasa kalau di pengajian para jamaah ngajelaskeun halal haram, haram aya haram cabang aya haram induk, ya, dosa aya dosa kultur aya dosa sistem. Terus aya maksiat cabang, aya maksiat induk, aya munkar cabang, aya munkar induk. Nah, sebagai dai ngajelaskeun ka umat kudu dua-duana. Bejakeun ka umat ieu teh mungkar. Pinjol. Terus naon deui? Judol. Naon deui? Terus curian, ya, perdukunan dan lain-lain. Itu mungkar. Tapi ingat kudu dibejakeun oge. Kunaon ieu merebak di masyarakat? Karena aya munkar sistem. Apa yang dimaksud munkar sistem? Kemungkaran berupa hukum, berupa undang-undang yang membenarkan perbuatan dosa ini. Orang teh kadang-kadang sering jalmi nu dakwah teu adil, ya. Masyarakat disalahkeun we. Memang masyarakat salah ketika berbuat maksiat. Tapi ingat, masyarakat berbuat maksiat seringkali karena terdesak ku keayaan sistem. Contoh, abdi pernah ngobrol sareng salah sahiji warga di lapas. Ditaroskeun penjara seberat tahun. Kasusna kasus naon? Kasus ngabobol sarang walet. Daerah Karawang. Kunaon Kang wani kitu? Kapaksa Pak Ustad cenah kitu.
mayunan kondisi di mana istri abdi bade lahiran cek dokter kedah sesar kedah aya uang muka sekian abdi tegaduh artos kabayang abdi bade nambut ka saha tos kabayang malah nu nambutan kejar-kejaran jeung waktu maka abdi berpikir ya sudah melakukan itu para hadirin sadayana kan gara-gara sistem da aturan mah nu bener Pak ngaranna jalma ngalahirkeun ngaranna jalma sakit mun aturanna bener mah Pak ngangge aturan Islam ditanggung ku negara begitu teh nya henteu aras henteu contoh deui ayeuna kamari tanggal 1 tah tanggal 1 Januari 2025 hadiah pertama di tahun baru masyarakat dikenakan pajak 12%. Pajak dikenakan 12% otomatis berdampak naon naik harga-harga. Sementara kondisi ekonomi umat pasca pandemi dan lain-lain itu lemah banget. Susah kan? Susah, ragrag ibaratnya katinggang taraje pisan ya. Sudah jatuh tertimpa tangga rakyat kersusah lain mah dibebaskan tina pajak malah dikenakan pajak akhirnya berdampak mahal ke segala kebutuhan hidup nuker miskin jadi tambah miskin nuker susah jadi tambah susah coba lamun ku Islam pajak dina Islam jelas hukumna haram. Terus kumaha dan negara teh butuh biaya satauna Indonesia teh butuh biaya 3.500 triliun. Islam ternyata lain cuma ngajarkeun bab wudu jeung bab salat, tapi juga ngajarkeun tentang APBN, anggaran pendapatan plus pembelanjaan negara. Itu diatur dina Islam. Aya 12 pos pemasukan negara di Islam itu. Kamari waktu sabdi ngaos di Pagaden baru bicara satu milkiyah amah kepemilikan umum baru satu milkiyah amah di antarana batu bara, gas, minyak, hutan, nikel, timah di antaranya tuh kamari di total. Menurut hitung-hitungan para ahli ekonomi Islam nyebatkeun Indonesia tuh dalam setahun dari itu mendapatkan untung bersih sebesar 6.500-an triliun. Aya angka lagi masih di dia 6.500-an triliun. Jadi mau dipotong kebutuhan tadi 3.500 triliun teu kudu pajak Pak. Justru masyarakat itu mendapatkan uang yang segitu banyak diterima ke masyarakat. Jadi konsep Islam luar biasa. Jelas para hadirin? Insya Allah masyarakat itu ditekan ke beban kehidupan anu berat. Da yakin Pak, hati kecil sahasi jelema nu hayang malingnya teu. Walaupun memang faktanya aya oknum pejabat loba Gus Beunghar tetap maling. Makanya di Islam pami aya nu maling lain karena kebutuhan tapi karena bangor gitu nya hukumannya jelas aya. Maling kahiji potong leungeun katuhu. Maling di nu kadua potong suku kenca. Maling di nu katilu potong leungeun kenca. Maling di nu kaopat potong suku nu katuhu. Kalimat maling beung sih kan. Intinya begitu jelasnya hukum di dalam Islam itu, masya Allah. Nah para hadirin sadayana jamaah rahimakumullah, maka lidzalika ja'alallahu azza wa jalla hadhihi sifata sifatad dakwah atau sifatal amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar sifatan lazimatan liman hamila laqaba mu'min. Maka oleh Allah Subhanahu wa taala sebutan dakwah, sebutan amar ma'ruf nahi mungkar
ku Allah ditempelkeun jadi gelar, jadi julukan bagi orang beriman. Coba tinggal di surat At-Taubah ayat 70 hiji. Surah Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'din. Mukmin awewe jeung mukmin lalaki itu gaduh ciri. Di mana ciri ieu teu aya teu sampurna, bahkan upami teu aya sadayana lain mukmin. Naon ciri nu kahiji? Mukmin itu ba'duhum awliya'u ba'din. Satu sama lain bersaudara. Teu gontok-gontokan, teu meunang fanatik asobiyah golongan nya henteu. Buat karek salat kudu nanyakeun imamna golongan saha. Rek ngaji kudu nanyakeun ieu golongan saha. Mukmin, mukminat ba'duhum auliya'u ba'd. Dulur orang di Palestina ya tos ratusan ribu korban ya, hancur-hancuran fisikna, orang prihatin. Hayang mangkat ka ditu ngabantuan teu gampang. Aya cara anak kumaha? Ingatkeun ka pemerintah. Pemerintah wajib nulungan muslim di Palestina. Carana kumaha? Ingatkeun pemerintah mantuan dulur di Palestina lain ku doa, lain ku mengutuk ka Yahudi. Negara mah levelna ngirimkeun tentara kangge perang jeung tentara seriwil. Jelas? Urang ngingatkeun ka pemerintah. Sehari-hari doa, kunut najilah dan lain-lain. Alhamdulillah Pak. Kamari abdi maca hadis kieu. Aya hadis anu nerangkeun bahwa Allah Subhanahu wa taala itu izin malu ketika melihat ada hamba berdoa mengangkat tangan lalu selesai doa hampa tanpa ada yang dibawa. Artinya kieu aya hadis nyebatkeun Allah taala itu izin Pak lamun teu ngaijabah doa seorang hamba. Karena Allah ngajelaskeun dina seueur ayat ud'uni astajib lakum, berdoalah kalian kepadaku maka aku kabulkan. Semua doa dikabulkan oleh Allah. Sing yakin Pak, teu aya doa nu teu dikabul ku Allah. Makanya dina hadis nyebutkeun Allah izin, Allah malu kalau ada hamba berdoa lalu hampa tidak dikabulkan doanya. Allah malu. Tapi doana sing jadi. Aya syarat doa. Naon syarat doa? Makanan minumannya harus halal, hatena kudu khusyuk, terus doana langgeng, henteu usum-usuman, ari keur eling ngadoa, ari keur henteu loba teu elingna, loba teu ngadoana, aya ngadoa istijal, istijal teh kaburu-buru. Jadi doa saminggu 2 minggu can karasa, geuning teu karasa, eureunan, nah itu ngaranna istijal. Ingin bukti para hadirin sadayana, coba tingali ya. Kamari tanggal 8, tanggal 8 terjadi kebakaran siga neraka di mana? Di Los Angeles jeung di California ya. Eta digambarkeun fotona Pak, gambarana leuwih hancur daripada Gaza. Ya. Memang teu kahartos ku akal. Tiang listrik hurung dalam hitungan detik tak pindah ke tiang listrik, besi hurung, pohon nyala, ke rumah bakaran persis ganarana. Selama ini hadirin sadayana, Allah lah yang maha kuasa, Allah lah yang
mengabulkan doa. Allah yang punya cara. Mudah-mudahan ia cara Allah Ta'ala untuk memenangkan Palestina. Dengan cara apa? Menghantam dulu pendukungnya Israel. Pendukung utama Israel siapa? Amerika. Oh itu ya. Masya Allah. Hadirin sadana jamaah rahimakumullah. Aya kejadian model gitu. Sing yakin Pak. Itu adalah air matanya dulur orang di Palestina. Aya kejadian sepetos gitu. Lain mau puas. Memang jelma kita mah kudu diberi pelajaran ku Allah. Ya. Itu boleh jadi adalah rintihan dan doanya umat Islam di Indonesia yang terus mendoakan tanda simpatinya dia kepada Muslim di Gaza. Sallallahu alaihi Muhammad. Ya, tanda dia tuh saudara. Nu kadua cirina Pak, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ciri mukmin nu kadua itu Pak, daek dakwah. Ya, merintahkan manusia sangkan taat karena syariat Allah, nyegah manusia sangkan ninggalkan berhukum karena hukum jahiliyah. Itu mungkar itu. Saya senang, abdi senang para hadirin ngajelaskan ma'ruf langsung spesifik, taat syariah, mencegah kemungkaran secara gamblang, nyata, tinggalkan hukum jahiliyah. Ya, sebab can kaasup jalma taat Pak, lamun dina hate masih kene mengakui eksistensi hukum di luar hukum Allah. Laras, makanya Kapungkur pernah habis nyebatkan dia Pak, bekal maut, sangkan maut orang nyandak tauhid minimal ya, hiji dina hate kudu ingkar karena hukum jahiliyah. Dua, kudu hoyong, kudu rindu, kudu ridho, kudu hayang diatur ku hukum Allah. Ya. Kalau sampai kieu Pak, aya jalmi ngakuna muslim. Ditanya, ya, kumaha hukum buatan manusia? Alus cenah gitu. Ya. Alus hukum. Teu kudu hukum Allah wae cenah gitu. Asok amprok anu kitu tara Pak. Ditanya kanu kadua, anjeun muslim mohon hayang hukum Islam diterapkan. Oh henteu. Teu cocok da ieu mah lain negara Islam. Eta mun aya jelema ngaku muslim tapi hate jeung ucapanana model gitu, heug terus maut Pak, gagal mautna. Nu disebut ku Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun, anjeun kabeh ulah maut kecuali dina kaayaan Islam, minimal eta Pak. Ingkar ya karena sadaya aturan ya buatan manusia ya, ridho karena aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah, gitu. Lajeng ciri berikutnya mukmin adalah wa yuqimunas shalah, nunaikeun salat. Aya bulan Rajab bae ya. Jangnya hareupan salat tarawih ti ayeuna Pak. Ti ayeuna dilatihna ya bulan Rajab ya. Qobliyah ba'diyahna ya, qobliyahna ba'diyahna duhana tahajudna. Nu tadina henteu laksanakeun di bulan Rajab ya. Ya, nu tadina dawam salat sunnah bulan Rajab tambahkan kualitas khusyukna. Sangkan ke memasuki bulan Ramadan ibaratnya trika mah tinggal rapihna. Jelas? Ti Rajab ya. Qimunas shalah. Lajeng wa yuti'un Allah wa rasulah. Jalma nu mukmin itu ciri berikutnya adalah mereka yang taat Allah dan Rasulnya. Cek Allah, ulaika sayarhamuhumullah. Mereka itulah orang-orang yang akan disayang oleh Allah. Innallaha azizun hakim. Nah, para jamaah rahimakumullah, coba perhatoskeun di dia. Wa tastati'u an tulahidha anna Allah ta'ala qaddama sifatal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ala iqamatis shalah
wa ita'iz zakat ma'a kaunihi ruknaid din al-'azimaini. Perhatoskeun dina ayat ieu surat At-Taubah ayat 71 Allah Subhanahu wa taala mendahulukan kecap amar ma'ruf nahi mungkar mayunkeun kecap dakwah dipayunkeun tina kecap negakeun salat nunaikeun zakat. Padahal orang sadaya terang salat jeung zakat mangrupakeun dua rukun agama. Bahkan salat disebutkan imaduddin tihang agama. Ngadegkeun salat ngadegkeun agama, ninggalkeun salat ngaruntuhkeun agama. Kendati pun begitu pentingnya ibadah salat, kenapa Allah Ta'ala mendahulukan amar ma'ruf nahi mungkar di atas salat? Nah, saur ulama disebutkan kieu Pak. Masya Allah. Ku Allah Ta'ala didahulukan itu amar ma'ruf nahi mungkar kulantaran naon para hadirin sadayana disebutkan di dia bahwa nuduhkeun karena pentingna tugas amar ma'ruf nahi mungkar. Itu hadirin sadayana. Allah Azza wa Jalla yuridu ayyurabbiyal mu'minin ala alla ya'isu li anfusihim faqat la yaqbalu minal mu'min bihalin ayyusalliya wa yuzakkiya wa yaquma bi a'malin fardiyatin duna ayyad'uwa ghairahu ilallahi azza wa jalla. Ternyata penekananana di dieu para jamaah. Melalui ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberikan penjelasan, pengajaran kepada orang beriman. Apa inti pelajarannya? Ya, hirup teh ulah menting kena wak sorangan wae. Salat teu dakwah itu egois. Zakat wungkul teu dakwah itu egois. Jelas? Ya. Dan ternyata hadirin sadayana, jalma anu teu dakwah itu berarti jalma anu teu peduli kepada orang lain. Jalma anu teu gaduh rasa sayang kepada orang lain. Jalma anu teu gaduh tanggung jawab membawa misi keselamatan bagi orang lain. Kendati pun dia serajin salat, kendati pun dia menunaikan zakat, di sini disebutkan la yaqbalullahu taala, Allah tidak akan menerima minal mu'min dari seorang mukmin bihalin dengan alasan apapun, ketika dia salat, ketika dia zakat, ketika dia soleh secara fardiyah, duna ayyad'uwa ghairahu ilallah, tapi dia abai, tidak peduli, tidak ngajak orang lain untuk sama-sama taat kepada Allah. Itu rahasiana para hadirin sadayana. Masya Allah ya. Itu sifat sahabat Pak. Kembali karena judul pengajian orang malam ya adalah meneladani mental para sahabat. Seluruh sahabat adalah dai. Teu aya sahabat anu teu dai. Sahabat hebat dina doa plus hebat dalam berdakwah. Ya. Para sahabat itu hebat dalam ibadah sekaligus juga hebat dalam berdakwah. Teu kieu Pak, nu penting rajin ibadah. Kajun teu dakwah oge, nyonto saha? Urang mah malam ieu keur diajar kenal karena pola hirupna para sahabat. Sahabat itu ahli iman, ahli ibadah, ahli akhlak, ahli doa, sekaligus ahli dalam berdakwah. Ya. Shallu ala Muhammad. Nah, para hadirin sadayana jamaah rahimakumullah. Makana kulantaran ieu jalma teh ku dakwah berarti nyaah balasanana ku Allah, dipikanya ku Allah. Di akhir ayat ieu atau ayat 71 cek Allah, ulaika sayarhamuhumullah. Mereka itulah orang-orang yang pasti akan disayang oleh Allah. Para dai itu adalah orang-orang yang disayang oleh Allah.
Dai itu jalma-jalma anu dipikanya ke Allah. Naon soalna? Sababna manehna nyaah ka papada hambana Allah. Buktina nyaah naon? Manehna bungeun soleh sorangan, bungeun bener sorangan, tapi hayang ngajak batur soleh, hayang ngajak batur bener, hayang ngajak batur taat ka Allah jeung ka Rasul. Takbir. Allah. Gitu para hadirin sadayana ya. Makanya luar biasa Pak. Nah, lamun jelma tos dipikanya ke Allah Pak sudah. Tanpa harus diminta yang namanya pahala dan surga otomatis Allah kasih. Karena nu mahal itu Pak kanyaah Allah. Nu mahal dina hirup itu adalah ridona Allah. Dan ini fakta. Allah tidak akan menutup surga dari Allah tidak akan menutup neraka dari seseorang yang apa? Nuti dipikanya ke Allah. Allah tidak akan membukakan pintu surga untuk dimasuki oleh seseorang yang tidak disayangi dan tidak diridhoi oleh Allah. Jadi jelma teh Pak, modalna bisa salamet tina siksa Allah, modalna bisa salamet mendapatkan surganya Allah, itu modalna karena dapat sayang dan ridhonya Allah. Rahmat dan ridhonya Allah itulah yang mahal. Kumaha carana? Gapai, kejar, raih dengan apa? Amalan ini. Ba'duhum awliya'u ba'd. Wujudkan rasa cinta, sayang dengan sesama mukmin. Berikutnya apa? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dakwah. Nukatilu yuqimunas salat wa yu'tunaz zakat wa yuti'una Allah wa rasulah. 5 atas syaratnya. Coba ini tinggalnya At-Taubah ayat 70 hiji. Nah para jamaah nu sami dipihormat sampai di dia disebatkan luar biasa. Li'annahum rahimu ibadallah, kulantaran jalma-jalma nu dakwah itu terbukti orang-orang yang sayang dengan hamba-hambanya Allah. Bahkan melihat orang kafir pun dia ingin bagaimana si kafir ini masuk Islam. Karena karunya apa? Aya jelma ke kafir itu Pak orang kudu nyaah, kudu karunya. Buktinya jeung karunya naon? Dakwah, ajak supaya masuk Islam. Karunya Pak aya keneh jelma anu lieur dina konsep ketuhanan. Katanya Tuhannya satu, ternyata dihitung 3. Geus 3, 3 dalam 1 atau siga sampot rinuan meureun. Nah. Masya Allah. Aya Tuhan dilahirkan. Kumaha aya Tuhan dilahirkan? Berarti aya Tuhan panderi. Menyembah makhluk diklaim sebagai Tuhan. Masa Tuhan tidak menciptakan? Masa Tuhan melahirkan? Masa Tuhan bayi dulu? Piraku Tuhan disusuan? Piraku Tuhan dihuapan? Karunya orang teh Pak, dakwahan. Gitu. Jadi dakwah itu targetnya apanya? Ke orang kafir sangkan masuk Islam, dakwah ke orang Islam sangkan orang Islam terikat ke hukum Islam. 2 ya agenda dakwah orang teh Pak. Orang-orang non muslim didakwahin ya supaya masuk Islam. Karena ketika mereka di luar Islam menyembah Tuhan yang salah, kasihan. Mendakwahi orang Islam supaya jelma Islam taat dengan syariat Islam. Kenapa? Karena percuma hasub Islam mari embung diatur ke hukum Islam. Agenda dakwah orang, Pak. Berat apa hente? Enggak. Susah apa tidak? Tidak, ya. Tong pernah boga perasaan tugas agama dianggap berat, Pak. Satu hal yang mustahil Pak, Allah memerintahkan tugas yang berat. Pati-pati Allah nitah nugaskeun ngawajibkeun ka urang kecuali tugas itu adalah tugas yang bisa dikerjakan. Jelas. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nah, kamari abdi waktu di Gorontalo banyak
di antara sekian sabab kempal aya anu sumping di tebih Pak. Jadi si kaki nate teh aya hiji. Ya. Ternyata dakwah itu bisa oleh orang yang nggak punya kaki sekalipun. Luar biasa kan? Jadi ketika aya jalma anu anggota badanna lengkap, terus banyak alasan tidak berdakwah, lain berat dakwah teh. Emang teu aya gairah. Padahal pahalanya dia tahu bagi orang yang dakwah. Dia pun juga dikasih tahu tentang dosanya orang yang tidak berdakwah, tapi tetap tidak berdakwah. Berapa? Do'ful iman. Satu penyebabnya, berarti dia memang lemah iman. Indikasi jelma imannya lemah, malas dina berdakwah. Na'udzubillah min dzalik. Indikasi seorang itu imannya bagus, imannya kuat, dia gigih dalam berdakwah. Kenapa? Dakwah adalah perintah Allah, dakwah adalah pekerjaannya para nabi dan rasul. Sallallahu alaihi Muhammad. Gitu. Disebutkan di dia apa? Fahaula lamma ra'aun nas yattajihuna ila hawiyatin sahiqah wa yattajihuna ila niran wa yattajihuna ilal bu'di anillahi azza wa jalla wa yattajihuna ilal ma'isyati dhanki lamma ra'au haula yattajihuna ila hada tariq mastarahu illa ba'da an waddahu lahum tariqad da'wah. Jadi orang-orang dakwah itu mentalnya termasuk para sahabat begini Pak. Ketika ada orang, maaf, hirupna katingali ngalajur nafsu ngumbara amarah ya, nuturkeun hawa nafsu. Ningali deui aya jalma cenderung resepna teh kana pinarakaeun kana dosa hungkul. Ningali deui aya jalma cenderung jauh ka Allah. Itunya membuat dia apa? Dia disebutkan mastarahu, membuat dia tidak bisa istirahat, membuat dia tidak bisa tenang ningali batur dina kaayaan gitu Pak. Illa an wallahu lahum tariqad dakwah, maka terpanggil untuk bagaimana menjelaskan ke jalma nu tadi hirupna nuturkeun nafsu wae. Di bejaan hirup tong nuturkeun nafsu, tapi hirup kudu nuturkeun wahyu. Ningali batur anu condong perbuatanna kana dosa wae, kana pinarakeun wae, tergugah semangatna, deketin orang itu, dikasih tahu, tinggalkan maksiat, kerjakan taat, karena taat adalah jalan ke surga. Doa. Masya Allah. Jadi itu bisa istirahat, itu bisa tenang. Jelma-jelma beriman itu tidak akan bisa tenang ketika melihat saudaranya kanan kiri keluarganya masih maksiat sebelum dia berdakwah. Karena aya Pak, jelma nanti ngerasa tenang, urusanana lain karena faktor eta, tapi karena faktor dunia. Aya duit ngerasa tenang, duit gelisah. Padahal duitnya makhluk, nyanda, itu. Maka diartikan kumanehna mah bahagia, bahagia teh naon dia, duit teh pangabutuh. Terus dibalikkan susah teh lamun pangabutuh loba duit ya. Masya Allah, tenang teh keur manehna mah disandarkeun kana materi. Buat orang beriman enggak, dia tidak bisa tenang sebelum berdakwah. Dia tidak bisa tenang ketika melihat maksiat nampak di depan mata, bahkan di tengah keluarganya, kecuali dia berdakwah. Nah itulah eta teh sifat kitu teh hadirin sadayana, sifat jalma tanggung jawab, sifat jalma anu nyaah, kulantaran nyaah ka papada akhirnya dibalas ku Allah, disayang oleh Allah Ta'ala karena dia sayang kepada hamba-hambanya Allah. Jelas para hadirin. Numawi disebutkan ayat kaidahna apa? Al jaza'u min jinsil amali. Pembalasan di Allah itu sebanding lurus dengan amal perbuatan. Ya. Cek bahasa Arab naon? Melak bonteng buahna bonteng. Melak goreng balasanana goreng gitu ya.
Baik, para jamaah nu sami dipihormat, sami dimuliakan ku Allah kipanya. Oh, luar biasa ya. Innaka idza tala'ta sirata ayyi sahabiyyin, mun anjeun menelaah kana perjalanan hirup para sahabat, saha we sahabat nama, maka saufa tajidu hatman, anjeun pasti bakal menemukan fakta apa, anna da'wata ahadul arkanil asasiyati fi hayatih, bahwa sesungguhnya dakwah merupakan rukun pokok dalam kehidupan sahabat. Ieu nu sering kurang yang sering kita dengar istilah apa? Dakwah adalah poros kehidupan. Dakwah itu poros kehidupan. Dagang untuk dakwah. Kerja untuk dakwah. Rumah tangga untuk dakwah. Ya. Istirahat supaya selesai istirahat untuk dakwah. Gitu hadirin sekalian. Jadi nanaon ge porosna kangge dakwah. Jalma dakwah pasti aya iman, aya Islam, ya banyak gitu. Tapi nu baru taat secara individu, baru beramal soleh sendiri, tidak berdakwah, tadi tos disebatkeun. Eta jalma teu nyaah ka hamba Allah. Teu aya jaminan dipikanya aku ke Allah gitu. Terus ki para hadirin sadayana disebatkeun di dieu. Walan tajida fi hayati ayyin minas sahabah radhiyallahu anhum jami'an yauman aw yaumain syahron aw syahrain sanatan aw sanataini min duni da'watin. Kalau engkau mempelajari tentang sirah kehidupan para sahabat, tidak ada satupun sahabat sehari atau 2 hari, sebulan atau 2 bulan, setahun atau 2 tahun, mereka yang tidak berdakwah. Teu aya sahabat nu teu dakwah. Fa kullu hayatihim muwajjahatun ila ta'limil akhirin. Para sahabat itu kehidupannya sudah difokuskan untuk dalam rangka ta'limil akhirin, mengajari orang lain, berdakwah. Makanya salah sahiji pahala dakwah gede banget para hadirin. Hoyong teh diwartosan. Cak Nabi, innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya, wa ahlas samai, dan ahli langit. Ahli langit itu bukan cuma malaikat, ya. Wa ahlal ardi, dan seluruh penghuni bumi, bukan cuma manusia. Hatta namlah fil hijr, sampai seluruh semut di lubang. Wal haud fil ma, dan seluruh ikan di air. La yusalluna, sungguh semuanya bersolawat ala muallimin nasi al khaira, kepada orang-orang yang mengajari orang lain tentang kebaikan. Jadi artinya apa? Jalma nu dakwah itu disolawatan ku Allah, artinya dirahmati ku Allah, diridhoan ku Allah, disalawati ku para malaikat, artinya diistighfaran ku para malaikat, disolawatan ku sadaya makhluk di langit, disolawatan ku sadaya makhluk di bumi, artinya didoakeun sae Pak jalma nu dakwah itu. Luar biasa. Makanya dakwah tong hitung-hitungan. Makin banyak kita berdakwah, makin membuktikan kita bersyukur kepada Allah. Makin banyak kita berdakwah sebagaimana para sahabat, makin membuktikan bahwa kita sayang dengan hamba-hambanya Allah. Takbir. Allah. Itu. Ya. Dakwah adalah poros kehidupan. Karena on dagang, jang dakwah. Karena on tani, jang dakwah. Karena on rumah tangga, jang dakwah. Karena on istirahat, jang dakwah. Itu Pak. Berarti balik. Dakwah pasesaan. Ya, bahkan kadang-kadang teu aya sesa-sesana acan yang dakwah mah. Nu dagang we ngadeluk. Ya, nu tani we ngadeluk. Nu rumah tangga asik aja terus berumah tangga. Teu aya agenda dakwah. Pertanyaannya, hirup nyontoh saha model gitu. Ya.
Nah, para jamaah satrasna, ya dah penting ya, luar biasa ya. Man al-mustafidul awwalu minad dakwah. Ya penting Pak ya. Muncul pertanyaan. Lamun orang dakwah, saha sebenarnya jalma anu ngalap manfaat paling pertama tina dakwah orang? Ternyata jawabannya Pak, ketika kita berdakwah, orang yang pertama kali mendapatkan manfaat dari dakwah itu, faidah dari dakwah itu adalah diri kita sendiri. Namun sisi manfaatnya, ketika kita berdakwah, ampunan dosa datang dari Allah. Ketika kita berdakwah, tadi hadisnya, Allah ngadeklarasikan rahmat, Allah ngadeklarasikan ridho. Para malaikat langsung istighfaran. Berarti terlepas dari orang lain yang didakwahin menerima atau menolak, dakwah itu sudah bermanfaat. Untuk siapa? Untuk kita. Makanya jalma lamun tos paham karena masalah ya Pak, bakal terus semangat dina dakwah. Ya, mal putus asa ketika dakwahna ditolak. Dakwahan baturinya terus ditolak, gagal lain dakwah itu ya. Padahal ketika dia melangkah, ketika dia berucap, ketika dia niat untuk dakwah pun Allah sudah mendeklarasikan apa? Rahmatnya, ridhonya. Karena nu disebutkan Allah bersalawat itu maksudnya Allah ridho, Allah rahmat. Dina ayat kan ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah dan para malaikat bersalawat ke Nabi. Artinya apa? Allah merahmati Nabi, para malaikat beristighfar kepada Nabi. Dina hadis iya Allah bersalawat kepada dai. Artinya Allah merahmati dai. Para malaikat bersalawat kepada dai. Artinya malaikat beristighfar kepada dai. Insyaallah nu dakwah mah Pak dibersihan dosa lagi. Karena nu istighfarna saha? Malaikat. Malaikat itu la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Makhluk suci anu teu pernah ngabangkang ka Allah, teu pernah maksiat ka Allah, teu aya dosaan malaikat mah. Doana mustajab deh Pak. Doanya dikabul apa tidak? Dan karena malaikat enggak punya dosa, istighfar bukan untuk dirinya, tapi untuk umat Rasulullah yang berdakwah. Hebat apa tidak? Hebat apa hebat? Hebat apa hebat banget? Masya Allah, takbir. Masya Allah. Jadi orang yang pertama kali mendapatkan faedah dari dakwah ternyata bukan orang lain, Bang. Si dai itu sendiri. Oh, luar biasa. Ya Allah. Nah, di dia disebutkan ya. Fil haqiqah al-mustafidul awwalu minad da'wah hiya ad-da'iyatu nafsuh. Jadi si dai itu hadar rajul alladhi yad'un nas ila Allah huwa al-mustafidul awwal. Orang yang berdakwah itulah orang yang pertama kali mendapatkan faedah dari dakwahnya. Sawaun istajaban nasulah am lam yastajibu. Terlepas dari orang itu menerima dakwahnya atau tidak menerima. Hebat deh Pak, lamun orang dakwah batur nerima, wih keren. Hebatnya luar biasa. Lawan soal apa? Nabi nyebatkan jalma anu dakwah ketika dia sudah meninggal dunia akan mendapatkan seluruh kebaikan dari orang yang bertakwa karena dakwahnya dia. Aya jalma tadina Pak muamalahna riba. Di dosaan hungkul Pak, di dakwahan berhenti dari riba. Masya Allah, pahalanya ngalir terus ke dakwah. Abdi kapungkur Pak, otak abdi kapungkur sekuler. Zaman jahiliyah Pak, mantannya itu Pak. Dulu juga saya liberal. Dulu saya tidak setuju kalau Islam diterapkan di Indonesia. Ya. Dulu saya mengatakan bla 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 harga mati. Subhanallah. Baheula banyak. Ayeuna beda dakwahna siga kieu Pak. Lain kabau ku Cileunjang. Ya. Lain ladang ngimpi Pak. Tapi karena aya nu ngadakwahan abdi Pak. Saha nu ngadakwahanna lain ustad. Saha nu ngadakwahanna lain kiai, lain santri. Sales kopi
Ya, budak ngora sales kopi tiap poe Rebo, tiap poe Kamis ngampas di pasar Cikampek, anggeus ngampas keliling gitu, mampir ke pondok, nyandak buletin. Waktu itu buletinnya Al-Islam ya. Datang we. Teu loba omong, da apaleun mun ngomong eleh pasti. Ya. Ternyata dakwah tidak mesti dengan ngomong, Pak. Dakwah bisa datang dengan bau media. Bayangkan Pak, Masya Allah Pak. Mungkin budakna ayeuna jam sabaraha ya? Ayeuna jam 10. Mungkin budak eta keur sare Pak. Abdi keur kakalayaban kene di Subang Pak, ngocor ka manehna. Tadi anjing abdi ngisi di Cianjur Pak, dugikeun ka duhur. Forumna para ulama ngabahas kitab demokrasi sistem kufur. Alhamdulillah seueur ulama nu tersadarkan. Alhamdulillah seueur nu tos kacandak halqoh. Ganjaranna ka saha Pak? Ka budak kopi tadi. Masya Allah. Mungkin budakna keur badminton ayeuna teh. Ya. Bahkan mungkin keur ngusup budakna ya. Insyaallah ya. Ara dakwah Pak. Masya Allah. Engke lamun di pangajian ieu aya jelema nu tersadarkan, aya jadi wasilah jalmi meunang hidayah. Nu tadina maksiat berhenti maksiat. Nu tadina menolak syariat Islam jadi menerima syariat Islam. Ganjaran lain ka abdi Pak. Ka manehna ongko. Man dalla ala khairin falahu ajruh wa ajru man fa'ilahu la yanqusu dzalik min ujurihim syai'a. Tanpa orang-orang yang berbuat amal itu dikurangi pahala sedikit pun tidak. Maka eta Pak nu disebutkeun saha jelema nu pangheulana narima manfaat jeung faedah tina dakwah ternyata bukan orang lain tapi si dai itu sendiri. Lamun para jamaah rajin sholat, begitu maut selesai. Lamun para jamaah ahli puasa tapi tidak dakwah, begitu maut selesai pahala puasanya sampai di situ. Para jamaah ahli puasa, begitu maut selesai. Lamun tidak dakwah. Para jamaah ahli baca Quran, ahli tadarus Al-Quran, tapi tidak dakwah, begitu mati selesai bacaannya di situ. Itu nu disebutkan Kanjeng Nabi, idza mata ibnu adama in qata'a anhu amaluh. Nalika anak Adam maut, sadaya amal solehna terputus, selesai. Illa min salasin, kecuali nutilu. Salah sahijina adalah ilmin yuntafa'u bih, ilmu anu didakwahkeun sehingga diamalkeun. Itu para hadirin sadayananya. Nah, bismillahirrahmanirrahim para jamaah rahimakumullah. Ayo hadisnya Pak ya. Hadisnya luar biasa dina Sahih Muslim an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, perhatikan, man da'a ila hudan, siapa orang yang mendakwahi orang kepada petunjuk, kepada Islam, kana lahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu, maka dia mendapatkan pahala dari seluruh orang yang mengikutinya. La yunqasu dalik min ujurihim syai'a, tanpa mengurangi dari yang mengerjakannya sedikit pun. Sabalikna wa man da'a ila dhalalatin, sahajalma anu nuduhkeun kana kesesatan Pak, termasuk ngajarkeun demokrasi tah, biangna kesyirikan, biangna kekufuran, biangna maksiat, itu demokrasi Pak. Kenapa? As-siyadatu lisya'bi. Demokrasi itu aslinya Pak ngajadikeun rakyat jadi Tuhan. Dina ranah pembuat hukum. Jelas? Memang henteu sujud ka manusia, henteu sujud ka rakyat Pak. Tapi di demokrasi kedaulatan ada di tangan rakyat. Halal haram kumaha cek rakyat, benar jeung salah kumaha cek rakyat. La alaqata biddin, teu aya hubungan jeung agama. Teu aya hubungan jeung Allah, teu aya hubungan jeung Rasul. Makana cek Allah, cek Rasul haram, cek rakyat halal, halal. Ku Allah ku Rasul dilarang,
tapi ku rakyat dimenangkan, jadi undang-undang, jadi menang. Nah ieu jalma nu kieu Pak, sanajan salat, sanajan puasa ditolak ku Allah. Itu demokrasi tempat. Demokrasi didagangkan, demokrasi dibelaan, demokrasi disampaikan, diajarkan ke mana-mana. Demokrasi diajak-ajak supaya jelema manganut demokrasi, Pak. Ini termasuk kategori manda'a ila dhalalah. Ngadakwahkeun kesesatan, maka kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu la yankusu dalik min asamihim syai'a. Maka dia akan mendapatkan dosa dari orang yang mengikuti kesesatan itu seluruhnya, tanpa si pelaku ini dikurangi dosanya. Makanya cek Imam Ghazali, jelma maut ayat 2 Pak. Tuba, bahagia liman mata kerjaan manu maut wa matat dunubuhu, mati juga dosanya. Walam tamut hasanatuhu, tetapi kebaikannya tidak mati. Sahaya jalma nu keur hirup sebagai manusia dia berbuat dosa, tapi tidak pernah mengajarkan orang lain berbuat dosa. Begitu mati, mati dosanya. Walam tamut hasanatuhu, tapi kebaikan dia tidak mati. Hidup terus, ngalir terus. Kenapa? Karena sepanjang hidupnya dia mendakwahkan kebaikan. Ieu jalma nu kieu Pak, merek mautna tuba, bahagia. Wahalka, ya deui nu maot cilaka bae, rugi pisan. Liman mata wa matat hasanatuhu. Cilaka ieu jelma ieu Pak. Dia mati, kebaikannya mati juga. Kenapa? Karena dia tidak pernah mendakwahkan kebaikan. Jadi kebaikannya hanya untuk sendiri. Begitu mati, selesai mati. Walam tamut dunubuhu, tapi dosanya nggak mati-mati. Kenapa? Ternyata dia aktif mendakwahkan dosa ke orang lain, ngajak-ngajak dosa ke orang lain. Tadi saya di Cianjur menyampaikan Pak, sekarang ini lagi tren banyak orang bunuh diri, nyata. Bahkan aya kecenderungan bunuh diri sekeluarga. Terus kamari 2 hari yang lalu Pak, aya nu bunuh diri, gantung diri di masjid. Coba. Mungkin dina pikiranana mikir, lamun orang bunuh diri di masjid, sugan wes rada ngurangan dosa. Terus Pak aya, Masya Allah. Kenapa orang bunuh diri? Banyak faktor. Ya. Iman lemah, agama minim, terdesak ku ekonomi, aya persoalan hidup, anu terasa beban gitu ya. Negara teu hadir. Makanya rakyat itu kunaon disebut rakyat. Kunaon pejabat itu disebut ar-ra'i, ar-ra'i war-ra'iyah. Ar-ra'i itu penggembala, ra'iyah itu nu digembala. Ada orang punya kambing, ini pemilik kambing, ini kambing Pak. Orang yang punya kambing logikanya seneng teh Pak, lamun ningali embekna kurus. Seneng nggak kalau melihat kambingnya itu kelaparan? Seneng nggak kalau melihat kambingnya itu sakit? Itu ar-ra'i war-ra'iyah itu diibaratkan seperti jelma nu gaduh kambing. Ini pemiliknya, ini kambingnya. Orang yang punya kambing siapapun akan berpikir dia harus dapat makan yang cukup, rumput yang segar, rumput yang hijau, badannya gemuk, segut daharna, nu boga embe seuri, resep. Itu Nabi mengistilahkan ar-ra'i war-ra'iyah seperti orang yang punya kambing. Dalam konteks ini pemilik kambing, ini kambingnya Pak. Ayat cerita apa? Nu boga embe rebutan dahareun jeung embe. Enggak ada. Tapi begitulah hari ini. Karena negara teu make hukum Islam Pak, pejabat ngarampas hakna rakyat. Ibarat jalma nu boga embe ngerebut jukut. Embe teu kabagian jukut Pak. Didahar kudu boga embe. Ya.
Ya Allah ya Rabb. Imam Syafi'i mengatakan apa namanya? Al-imam ala ra'iyah bimanzilatil wali alal aitam. Nu ngaranna pemimpin ka rakyat itu persis Pak siga jalma anu kaamanahan ngurus bayi yatim nembe brojol. Brojol indung bapana maut. Wali nasaha. Ngurus yatim. Teu wala kaya, Pak. Rakyat tuh teu wala kaya. Makanya kudu dikuatkan, kudu dijaga, kudu dilindungi, kudu difasilitasi. Lain diparabkeun ka asing. Sakali deui Pak, saha nu panggede-gedena dosa di Indonesia adalah orang yang waktu itu menuduh kalau Islam diterapkan di Indonesia, Indonesia tidak beres. Akhirnya Pak, nu diterapkan di Indonesia lain hukum Islam. Eta teh kagolong kana ieu Pak. Nu disebutkeun naon? Dosa jariyah. Cek Imam Ghazali rugi eta jelema. Naon soalna? Karena manehna keur hirup mungkin dia pernah berbuat soleh. Tapi begitu mati selesai. Tapi dosanya tidak mati. Kenapa? Karena dia yang mencanangkan waktu itu Indonesia jadi begini. Jadi maut itu aya dua Pak. Aya maut anu begitu mati dosanya mati, tapi pahalanya tidak mati karena dia berdakwah. Yang kedua, aya anu mati binasa keur paeh pisan. Naon teh? Amal solehna paeh, tapi dosana teh paeh-paeh. Jadi jelema mah ulah sok ngajarkeun dosa apa kabatur. Maka Pak, sebagai manusia pantang Pak, pantang banget. Pantang ya, hiji melakukan dosa secara disengaja. Orang mah jadi manusia Pak, lamun pun berbuat dosa, pastikan dosa nu teu dihaja. Nu kadua, pantang orang ngalakukeun dosa nu diulang-ulang. Cukup sekali Pak, 3 berus mah. Mah 3 berus dedeyeun Pak. Ya. Nu katilu, pantang dosa ngajak-ngajak batur. Kalaupun berbuat dosa, dosa sendiri dan sembunyi. Ulah dideklarasikan. Nah, hartos para hadirin? Jelas para hadirin? Gitu banyak, insyaallah. Nah, para jamaah sami dipihormat, sami dimuliakan ke Allah Ta'ala berikutnya. Kan ima kelasna kan kelas kuliah ya banyak. Jadi ngajina ulah hayang 45 menit eureunnan. Sekedap deh. Ya. Masya Allah. Kenapa? Iya Pak, ya hadisnya ya Allah. Insya Allah. Oh, terakhirlah ya. Jadi sekali ini banyak sahabat itu semuanya dai. Jalma anu dakwah Pak dina hadis riwayat Imam Bukhari. An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi nyebatkeun ge Pak, masalul qaim ala hududillah wal waqi fiha kama sali qaumin istahammu ala safinatin fa asaba ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha fa kana alladhina fi asfaliha idza istaqau minal ma'i marru ala man fawqahum fa qalu law anna kharaqna fi nasibina kharqa wa lam nu'di man fawqana fa iyatrukuhum wa ma aradu halaku jami'a wa in akhadu ala aidihim najau jami'a. Jadi hirup teh kieu Pak, cek Nabi manusia teh hirup sadayana Pak liri ibarat jelma anu keur aya dina parahu gede. Dina naon cenah? Parahu di tengah lautan Pak. Eta parahu kulantaran
perahu badak banyak, jadi aya 2 tingkat. Aya nu dihandap, aya nu di luhur. Kebetulan sistem pengairannya model baheula Pak. Teu canggih model ayeuna kan. Ayeuna mah cai teh curcor aya di keran. Di perahu teh abdi upami ka Lampung tuh Pak. Di Bakahuni nyebrang 3 jaman lah ke Lampung. Itu curcor seperti di rumah. Baheula parahuna teu kitu. Baheula mah lamun butuh cai teh Pak nu dihandap kudu ka luhur. Nyandak eta, nyandak ember anu geus ditambangan geuning. Ke dialungkeun ka handap set nyandak cai. Manual. Konvensional ya. Jadi anu dihandap mun butuh cai kudu ka mana? Kudu ka luhur sabab kudu ngalungkeun ember ka handap. Tot meunang cai. Cek nu dihandap. Aya beberapa orang nu dihandap gaduh ide. Kunaonnya orang teh butuh cai kudu ka luhur. Padahal orang teh pangdeuketna jeung cai. Apan mun orang butuh cai teh tinggal ngabolongan ieu parahu. Teu kudu urang ripuh ka luhur bari ngaganggu jalma nu di luhur. Butuh cai mah orang bolongan we ieu parahu teh. Pragmatis ngaranna Pak. Cek Kanjeng Nabi, pikirkeun Pak. Pikirkan apabila kehendak 1, 2 atau 3 orang yang punya keinginan pragmatis tadi dibiarkan Pak, diantapkan ngabolongan parahu. Diantapkan. Pertanyaannya, iya anu bakal karam tenggelam di parahu, apakah 2-3 orang ini saja atau seluruh yang ada di perahu itu? Seluruh. Kitu dicek Nabi, ketika keinginan 1, 2 atau 3 orang ini yang bermaksud untuk membocorkan perahu demi mendapatkan air, dicegah. Bahkan bila perlu diseret jelemana. Ya. Ya. Diborgol tangannya. Geus mamawa ieu sih pahat. Ngamolongan perahu. Ditewak jelemana, keukuh, dipaksa, diborgol Pak. Memang menyakitkan ke dia. Boleh jadi menyakitkan di borgol itu. Supaya terjadi ngebocoran parahuna. Tapi efeknya apa? Selamat. Dan ketika selamat, apakah 3 orang ini saja yang selamat? Atau seluruh penumpang perahu? Seluruh penumpang perahu. Itulah para hadirin sadayana. Dina hirup teh kudu aya nu dakwah. Nu dakwah teh katingalina Pak. Teu enak mun ngomong teh peureus kana hate kana perasaan baik tapi keur nyalametkeun. Pelajaran kedua Pak, dina kahirupan teu aya istilah urusan-urusan aing cenah gitu. Maneh bet pipilueun. Ya kan aya istilah gitu Pak. Ustad tong rewel danu mabok aing. Duit aing cenah nya. Anu nyusep oge aing tah teu kudu pipiluan Ustaz. Hirup mah masing-masing bae. Teu aya Pak. Prinsip hirup masing-masing itu teu aya. Semua saling terkait. Ya. Baik, nah para hadirin sadayana jamaah rahimakumullah. Inilah mental para sahabat dina dakwah. Nah hadirin sadayana jamaah rahimakumullah. Kekiniannya para jamaah dakwah ayeuna kudu makin semangat. Ya. Ingat dengan ayat walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqallahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Para sahabat itu Pak dina dakwahna Pak, ketika berjuang, kemudian di depan datang segerombolan musuh Pak dengan jumlah yang banyak, dengan senjata yang lengkap. Sahabat langsung bilang, hada ma wa'adana Allah wa rasuluh. Ini yang dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya.
Sungguh benar apa yang dijanjikan Allah dan Rasulnya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Melihat gerombolan musuh itu teh Pak, nu aya imanna tambah kuat. Lain kieu, alah. Wah, ngomong meni paseh, dakwah meni capetang. Nya banyak begitu aya nu teu sukaeun. Alah, eureun hampura abdi moal deui. Lain mental sahabat, Pak. Dakwah urusan maut, dakwah maut, dakwah maut. Ya banyak umur tuh Pak dibawa taat habis, dipakai maksiat habis. Umur ini dipakai di dunia unggul habis, dipakai berjuang habis. Umur ini dibawa berani mati, mati, dibawa takut mati, mati. Banyak. Dipakai dakwah mati, dipakai maksiat mati, ngabelaan agama mati, ngabelaan demokrasi mati. Tinggal milih rek maut mana. Leres deh Pak. Luar biasa, Masya Allah. Senyum Pak. Maut sabar kali? Sekali. Maut Tuhan sekali Pak. Maka karena mati itu cuma sekali, kondisikan dari sekarang. Matinya mati indah. Ulah mati sia-sia, ulah mati konyol Pak. Mati yang indah, mati yang mulia. Mati yang mulia, mati yang indah itu apa? Mati syahid. Syahid bukan harus berkecamuk di medan perang, tidak. Kalaupun ada kita tidak akan lari. Tapi lamun teu aya ulah neangan. Yun gara-gara maksudnya nggak boleh. Ada medan jihad kita, perang ideologi, perang pemikiran, perang opini. Orang menjelekkan Islam, kita bela kemuliaan Islam. Orang memfitnah Islam, kita tunjukkan fakta bahwa Islam itu rahmat. Gitu Pak. Nah, mautna syahid. Jalma nu maut syahid Pak, teu aya deui Pak. Maut nu paling indah itu adalah mati syahid. Satu orang yang mati syahid sebelum dicabut nyawanya diperlihatkan surga. Maka nu maut syahid senyum Pak. Karena nu maut kieu kok. Oh, syahid senyum dia. Lihat surga, dicabut nyawa teu karasa. Yang kedua di alam kuburnya bebas dari pertanyaan malaikat munkar nakir. 3. Akan diselamatkan oleh Allah dari guncangan kiamat kubro. Pada saat ketika terjadi kiamat kubro, semuanya merasakan tegang, semuanya merasakan ketakutan Pak. Tapi jalma nu maut syahid, pelongo aya naon ieu? Dia tidak merasakan apa-apa. Aneh ngeliat orang. Yang keempat, dibangkitkan dari alam kubur, dimasar, dikenakan di kepalanya mahkota yang kalau dirupiahkan khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih mahal daripada dunia dan sisinya. Yang kelima, jalma nu maut syahid ngalenggang Pak rek asup surga, ditanya ke malaikat, "Kemang bade nyalira apa nyandak rencang?" Wih. Emang tiasa abdi nyandak rencang? Tiasa. Sabaraha? 70. Wih, 70 Pak. Insyaallah. Indung, bapak, pemajikan, mitohana 2, duka aya 2, duka aya 4 ya. Masyaallah. 70 Pak. Luar biasa, Masya Allah. Lalu kemudian lewat di Siratal Mustaqimnya seperti kilat menyambar. Sat. Nah, ini surga. Begitu ke surga disampaikan 72 bidadari. Wah, 72 bidadari. Masya Allah, wanita cantik yang selamanya jadi perawan. Ya, Masya Allah, yang kalau matahari itu telunjuknya diadukan dengan matahari, matahari redup Pak. Jadi mati itu cuma sekali. Mati itu cuma sekali. Maka
siapkan kematian yang terindah, dan mati terindah adalah mati dalam rangka membela agama Allah. Gitu hadirin sekalian. Jelas para hadirin? Mental sahabat itu.